So xoore ŋa i yere, mashallah, ke bini yimmanke ŋa gini Mariama Samassa. Ken bire bus ke an ga na fay tankereke do fo sere yo bus ke noxo ŋa. O ga dingira be kundu, o ni Sénégal jamaane noxu be ga xili Louga. Louga ku ŋa sankunten ti sere su ya, o fay kille ŋa kati Saint-Louis banŋe, an ga na ri Saint-Louis, a ya gini, donc frontière ɲa ni kati Rosso, Mauritanie. Na toxo ti Sissoko ŋa, a do ko nanti, i ga di gollu xoru be ni saga Gambia, 2020 ke noxo ŋa, ay xo yirigi ŋa 2023, Alla dungen kamma ku ŋa. Fijo ke bito naxati, na wutu le 22 février, nan daga wara le 26 février, inchallah, 2023, ay xo i ga kawa fini be ni ɲaana Mauritanie, Mauritanie soninke, Mauritanie suraxe ŋa, Mauritanie fulle ŋa, Mauritanie bambara ŋa, fatan binnen cu, be su ga yi an na li, layidu xoron dono ŋa. Ken bire ku ŋa, xarte ɲa ni, xarte kurumbu, kurumbu, kurumba, Sissoko xabar soda, a ga di bagandi. Xarte ke, échantillon ɲa ni. An ga na folomane wutu, an ga daga ro dusu, inchallah. Ken bire an ɲimme na ri, an na ri xarte ke, an na ra a commandé. Sissoko ku ŋa, tafiyan ku ŋa, sere su ga di fijo ke, tafiyan ŋa, a ti continent ŋa. Xa o ga ke be ku ŋa ke ɲa, o nan duru xoto Sissoko xabar soda, a marque ke, fo xoore ɲa ni. Na toxo ti soninkon di digan baane ko, i ti dak bananterende ŋa, selenge ŋa, no duwaro ni, xa wandalle ɲa da farampere ni. O su tu ku ŋa nanti, be su ga yi Allahu tini, n xa yi yittum bagandini, n xa yi feyindi berini, xa sere be, an na ɲa na tuwaxu muru Sénégal noxo ŋa, na ɲille gilli, nan daga Dubai, nan daga Chine, nan daga, donc, duna tatu kumbane me, ken bire Sissoko ŋa, mashallah, ay xo ke différence ya nda a do kuttu moxo me. Ken bire ku ŋa, an na tu Sissoko ŋa, il faut kan na marque ke ya fay. Marque manne, SHS, Sissoko xabar soda. Mari mu kundu ɲa ni, o na tundi xay ku ŋa nanti, alhamdulillah, Sissoko ŋa. Ay xo délégation ke xa su xadi, a do Soninkara tatuku, imamandu ŋa i tana kati Sissoko xabar soda. Bawo na mudalla, xasu danginte ke a ya gini, mois de décembre ke, kati janvier ke, i di sigi dingira xore xore ke Sissoko xabar soda, na ɲa ambassadeur du CICES, foire ke ku ŋa, donc Sénégal, i ya ni kin sigi dingira ɲa ŋa danŋa, ken bire ku ŋa, mashallah, Gambi jama ɲimmanke ŋa a ya gini Adama Barrow, a da ke Sissoko xabar soda, a da bismillah, i dingira ŋa, i pale ŋa, ku do na koy nanti, Gambi sare renme ŋa na ke jangulangide kita, Sénégal jamaane ŋa, fuwani ku ŋa, mashallah, i do Sissoko cugan xawante nan kefi, ku do na so do me na ɲaxa do me. Mari mu kuwan, o na tuni xay ku ŋa nanti, Sissoko ŋa a do yittu kurumbori, yo kati kane mogodi xa xadanga ke ŋa, inshallah. O na yilletin xadan xadi, o nda jofe Mauritanie, jarandi kitte yogo yi, i ga ken xilli ku ŋa, a ya gini gubu tukke Soninkan xanne. Gubu tukke ni manne, a ya ni watte ndambe sugan peten noxo ŋa, mare mi gana ken debere ŋa, Alla dungen kamma, ay xo an caxana, yo wonat xadanga kati kane, produit kurumbo, kumbo. Produit kurumbo, o nti kongo fina xa kati kane mogodi ko, Alla dungen kamma, Sissoko ŋa gedi susu bagandi, mogodi i bana bana pata pata xadanga, donc kiyani watin xadanga, assalamu alaikum.